BJP की vote खोंग को तो इब्रो बाइक BJP लेटर दे मणिपुर काय दे no BJP लेटर सो पार्टी एनी लेइबो पार्टी सिंग मणिपुर दे काय सुया हाइबो लेके दंग नेबो अदुगा BJP की MLA सिंग नगा BJP ले रेंग बाइदे सेंटर दा मणिपुर काय हन बिरोय गा हाइरे दुदी अदुदी याम अपिक अनि पॉलिटिक्स ने अदुगा BJP की नत्रगन एनी इंडिया की BJP दा थेंगने पर प्रॉब्लम सिका मणिपुर की BJP की कॉन्टेक्स्ट है कोई खेन अब खल लाइए मणिपुर की कॉन्टेक्स्ट दी BJP से होय मकोई आगे सेंटर की नियम दुबुदी इल्लगा सो मणिपुर दा लाइबा BJP की MLA सिंग से सिगी मनुंग ददी यामना सेकुलर ओइबा वाखलन पुक्सेन चावबा जाति की अपुनबगी सक्तम यूनिटी दा वाफम वाखन खनबा MLA लेटब नतेब एकोई BJP हारगा MLA कोदेंग मपो एकोई लाना खनबा यारोइबा कांग्रेस हारगा लोइनमक फनी BJP हार लोइन फरोय नो आइडियोलॉजी तोगान जरगा सु मी ओइने यंगबकांदा अफबा लइबा मसेन से चुंगसन न किदौरे अफबा थौक तौ किदौरे ना करीम सु ओइदबदा मसा करीम सु ओइदबदा पंगांग तंगा पंगलाव लौरगा अफावबा साबा मी मसाना सेफ स्टाइल दा अफावबा साबा मी यम लइबा मसि गवर्नमेंट का कंट्रोल तौबम संगेब फेसबुक दा टीवी दा प्रेस कॉन्फ्रेंस सोशल मीडिया दा पंगलाव लो पंगांगा अदे खबर दगा से मसे ngarang सु नानसु इम्पैक्टिव बिदाइदे अखोय लोकल की खबर थी प्रोफेशनल इथिक्स से एडिटर नत्रगना रिपोर्टर सिंगी इथिक्स से मखोय बाइने याम हंथना हाइते खंगदे हाइबति नते होय लान मनुंग दे इनिंग बंगांग ब पंगांग गांग खिबा म्याम यावंगनी मदुइ कोइ खांगी दिस एंड दैट मदुगी तौगतबु नॉर्मल सिखर लागदी कम्युनियन दे इर अनु खबर न सुम कम्युनियन इर ग कमाइ तौ खबर हाइबसिदि न्यूट्रल होइगन लीला द मी खरा बुरुप अम करियम ननी सिनेमा द करियम कांगरुप अम करियम ननी खबर द कांगरुप अम सुम अदु तौबनी टेररिस्ट ने मोहाइनी अदु ने मोहाइगन कमाइना नुक्सी जाना साइदु हौजे कोइ नुक्सी जाना बसे फास्ट एकोइ नॉर्मल लाइफ से हान लेर मतुंदा गसाइगी यू सेम की जनरल सेक्रेटरी हाइबु दुमाइना गसाइगी एकोइगी इनर्सी चटनगाइ सु होनर कदमनी एकोइगी अतोपा यूनिफाइड ओइबा एकोइगी लो अमगी मखादा फचन मिटोबसी मिटोब खंदोक्सी हारगा खंदोकदोइ मिटोबसी करम कंट्री की करम मिटोब नोइदु बाव सुगंगंग दबिदा फेसबुक द मखे लांगा कोइलांग लांगबु यावरि याम नोकनिंगेबा इकाइनिंगाइनेबा ऑथोरिटी दा एकोइ मतेंग पांगसेबा एकोइ मसेन की मक्ता कोइ लाउ लाउनदना मोई गवर्नमेंट पालदी मखोई की सरकार पालदी मखोई दी मिटोब सौगली आ सौगते गायना BJP की स्पॉन्सर तौबा पेनेल सिंगल आगा टीवी दे ngang यावबा मसा मसाना अदुनी हाइबा BJP हे पंदबा अदगा वा ngang बदन एंटी कांग्रेस ओइन ngang आगा तौ यावबा मसि पुनमक्सि थादु मिनसि अखोई याम सेक्शन ना लेरिबा हौजिक लाइबा पालिबा ngarang पालिबा था फाद्रिबा चीफ मिनिस्टर सिगी लुसिंग मखादा अखोई मागी मिनिस्टर एक्सपांड फजन तौनसे थौ खर तौरगा अखोईगी अमक्तंग अखोईगी तंदु लेताब दुम लेरे हे हाइबद लाब कांदा लोगी मतुंगिना स्टेट असेंबली से सिट उंबु लेबसिदा सिट निफुना पास तौर दियार नत्रो तुबै थारसे सिट निफुना पास तौ बयाब बिल मैम लेयबा मजु तपना पास तौरगा स्टेट की कायरोइदब फिबम लैंड की मतंग दोइगेरा नत्रगना अतोप इश्यू सिंग दोइगेरा नत्रगना आइकोई की शेड्यूल ट्राइब की दोइगेरा कास्ट की दोइगेरा एनी होइगेरा डिमांड खुदिंग मक्तो लू न मसागी टाकक नाइन सटलगा मधुदा आइकोई सपोर्ट तौसेबा ममांग दा पाइनिंग इन लू सी खुदना पाइबा मई पोकपनेबा मई पोकपसे 90% मई पोखरजि मी हिंगदे 90% पोखरदे अना अदुगी खुजोंग थिबदु नंगदनगाय हौजिकति अखोय मसेन मरता हुनररोइसि अदुगा सिविल सोसाइटी ऑर्गनाइजेशन सिंगदगी यामना न्यूट्रल ओइबा यामना थमोय सेंगना मियामगी दमक्ता कम्युनियन ओइदबा न्यूट्रल कम्युनिटी खुदिंग मक्पु नुसी चानना लैमिनगदौबा अदुबा सिविल सोसाइटी की लुसिंग बसिंगसे मखोयसु फजना गवर्नमेंटना इनवाइट तौबिरो अतोपा कम्युनिटी की सिंदु अदुगा फमिनरगा कई तौसिगे रिलेशनशिप से बिल्ड अप तौसे ममांगा हौरंबा खरगा लान कलिंगै मरमदुददी पाव फाउने हैब कीनदना साइगी यम प्रॉब्लम खुदुंग थिबे थोखरेना मदु हौजिकते मी खुदिंगमा Khemchand gi mahagna chief minister oirba matung sida kari development ojaagi as akhoi congress ki MPCC gi spokesperson ama oina kari ahon ba kari development lakpagi mami ui kari positive kari
थाजब लई ओजा कमाइन तौ यंग थंबियो सही अहुम भारत का दौरबा इरांग सिगी मरकता अखोगी मणिपुर दा एनिमेटेड सस्पेंशन था तरुक तरुक अनिरक सांगतोपा मदुगी सी सही अमम को मपुंग फागदोबा नुमित खरन हाइबतारे फेब्रुआरी की डेट 13 दगिदी सही अमम मपुंग फाखिदना असेंबली सी पूरा मुथतपा हाइबतारे मदुगी तांकक्तु यौनम दाइदा बीजेपी ना यामना इमरजेंसी होइना हाइबतारे फेब्रुआरी की डेट 4 दा ओइंगनी सरकार सी अम सेमे अखोय पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमे सेमबसी मणिपुर दा सेमद्रे दिल्ली दा सेमे मणिपुर की सरकार दिल्ली दा सेमबिरे दिल्ली जी की बीजेपी की सेक्रेटरी जनरल सेक्रेटरी मोय अमा अनीना और माने याउदना सेमे अदुगा दिल्ली दा दम डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर अनी सुमोयना खंदोकपिरे दिल्ली दा दम होम मिनिस्टर सु खल्ले अदुगा मणिपुर दा ला मतुंगदा मणिपुर की गवर्नर ना चन्नबीगी मतुंगिना मोय वासक लौबा वोट टेकिंग दो पांगथोए वोट टेकिंग पांगथोगा हुजुक लाइसि मखोय चीफ मिनिस्टर जारग मखोय मंगा खक्तनी लेबसे अखोयगी मिनिस्टर डाउन साइजिंग की तांकक अमा इंडिया की ओइना चन्नरकोय मतुंगदा अखोयगी मिनिस्टर मणिपुर की चीफ मिनिस्टर जारग कइनो एमएलए मिनिस्टर त्रामाथोय चीफ मिनिस्टर जारग ट्राइन थोइसी मिनिमम ने मणिपुर की फंगी बसे हाइदे 15% ओम बतारे मदु मसिदा अवाट 7 मिनिस्टर से फो हापते चीफ मिनिस्टर ngarang दिल्ली दा चखरे अदो हौजोक लोकल पेपर सिंग दाइबदा चीफ मिनिस्टर ना हौजि अवाट मिनिस्टर सिंग हाबकनी हाइबगी आसासी लेइत्री नुमि खरनी से आए लुरिबसी मिनिस्टर कनाना हापकदगे चीफ मिनिस्टर कनाना खनगदगे अदुगा मिनिस्टर की फम कनाना येनगदगे हाइबसी बीजेपी की ओइनदी बसी करीनो ताइवोनबा मैम की चटनबी हाइब तारे लो द याबा कॉन्स्टिट्यूशन द याबा चटना कांगलोंदो उमतो एक थुगाइब हाइब तारे हम थुगाइगे मोय कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 164 की मखादा कोई स्टेट अमगी चीफ मिनिस्टर सी गवर्नर ना खल्लगा वासकदमनी अदगा लेमहौरिबा मिनिस्टर सिंगदसु गवर्नर ना वासकपनी तबतबु चीफ मिनिस्टर खल्ला चीफ मिनिस्टर ना अपाम्बा मागी मीसिंग दे लिस्ट पीरगा गवर्नर वासकन बखक्तने लिस्ट प्रिपेयर तौबा मी कना कना वहनगदगे मागी मिनिस्टर कैबिनेट मिनिस्टर सिंग चीफ मिनिस्टर की पावर ने अदो होगी लाइसिदि मणिपुर की चीफ मिनिस्टर द पावर से मत पीबगी मम्मी से तादब दिल्ली चलगा खनरगा दिल्ली चलगा मखोइना सम हापीरकनी हापीरक तोकनी सुमाइन ले अदुगा अमना होय मिनिस्टर से मोय मतम खरा हापत्रे खलसे हापत्रगदी मिनिस्टर सिंग न पाइगे दवा अखोगी मिनिस्टर सिंग न पाइगे दवा फम सिंग चाइब ता रेवेन्यू को गेरा फाइनेंस को गेरा वालिबर फम सिंग छे मसी हौजिक ओइबा चीफ मिनिस्टर सिना माना मतम खरा मिनिस्टर सिंग हापत्रि फावबा मिनिस्टर सिंग दा मागी फमजो सिनद्रि फावबा अतोप मिनिस्टर वासक लौद्रि फावबा प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर सिना पाइगनी हाइबगुंबगी गेजेट नोटिफिकेशन अमत थोक्तब अदना विभाग सिंची एनी डिपार्टमेंट से होय नॉर्मली स्टेट अमगी स्टेट की एग्जीक्यूटिव हेड से चीफ मिनिस्टर ने अदुगा हेड ऑफ द स्टेट हायगना कैनोगी चीफ मिनिस्टर की मथक्ता लैरे मदो चीफ मिनिस्टर वासैबा कैनो दो ओइगदोइने हेड ऑफ द स्टेट अदो मसिगी पोर्टफोलियो सिंजी येंथोक्तबसी for the time being atopa minister sing pai de portfolio sing yendriba sing si chief minister oigani have si state ki head of the state tagi notification gazette notification thokadam ne madu su thok pagi mami ude hauji leiba si alna hauji tin khaba tha khra kaktani yamna nungai taba haigadra nakalama dabudi BJP की यामना मरिंग मरांगबा मोय की मथा सारंबदो BJP की खितंग पोथा बावय बाहायगद्रा ऑनरेबल खेमचांद गुंबा मा मोकोय की चीफ मिनिस्टर ओयरपसी BJP की खर पोथा फम लेबाक मयाम वांगदा मासी खितंग मयाम दगी तोंगान बाय तारे मासी थब अदुम तौगदबा मानबा अदुगा
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯖꯣꯔꯤꯇꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯋꯥꯔꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯃꯀ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ 2027ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯥꯁ ꯋꯤꯛꯇ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤ 2000 ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯀꯣꯗ ꯑꯣꯐ ꯀꯟꯗꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯔꯠꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯐꯥꯎꯇꯅꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 2022ꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯀꯣꯗ ꯑꯣꯐ ꯀꯟꯗꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯗꯦꯠ 8 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯗꯦꯠ ꯃꯤꯟꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯕꯤꯚꯥꯒꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯇꯦꯟꯂꯁꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯖꯒꯗꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯗꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯄꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯚꯥꯟꯁꯦꯁ ꯑꯦꯅꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯦꯄꯣꯏꯟꯃꯦꯟ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯐ꯭ꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯆ ꯇꯧꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯒꯕꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯟꯁꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯄꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕꯗ ꯋꯤꯗꯤꯟ 26 ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯟꯁꯟꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯁꯦꯁꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯆꯦꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ CMꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯗꯦꯜꯍꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯟꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ 26 ꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯗꯦꯠ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯀꯦꯁꯁꯤꯡꯗ ꯗꯦꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯖꯔ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯝꯗꯣ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯆꯠꯅꯕꯁꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯈꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯐꯝ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛ ꯌꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯏ 10 ꯊꯥ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯣꯟꯊꯕꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯕꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥ ꯈꯔꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯒꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯁꯒꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ स्टेट एक्सेकर स्टेट की पैसा नुसा क्रमाय सिजिनरिनो खोलिनो कईनोगुम्बा मयाम अम लई हौजौजी आई होय खितंगबुदी हिरमनिंगा सी टॉपिक द मरमदी खितंग मरी लैनमदबदी याय अदुबु प्रजा मोइना सुम ताबदा हौजिकसी मणिपुर स्टेट गवर्नमेंट की मथक्ता स्टेट की मथक्ता एनी हाई कोर्ट केस हारपसी स्टेट की मथक्ता ngakta ayamana 90% di civil nataba criminal matters inge any nataba even civil matter da so ain goiba challenge topase sumaini state government gi mathakta tharapa case singje state ki oina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯊꯝꯃꯤꯌꯦꯕ ꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯦꯁꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯦꯁ ꯈꯔꯗꯤ केस खरे स्टेट गवर्नमेंट की एडवोकेट जनरल सिंह नत्रगा मागे गवर्नमेंट की उकिल सिंह मसी पाहन भई मोता अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है बितारे इंडिया दा अटॉर्नी जनरल ने जब चाव ले खरमे मदुगुम बजु नेक्थो ई है पाव म सोर्स खरा हाई कोर्ट की तार ए कोइना मसी अटॉर्नी जनरल चुमरा लान बदि खंगदे को
state ki matata case rak thab de attorney general ke se case ki amak par appearance hai betare naktang minute manga ro punkhai mo ro case ta adu su physically la ga na te aikhoi magna thaba case am ta su attorney general se online ta sange bi si da ma hum da phamaga mobile camera da sange ba madu swain to basi some rupa lakhs kunthani pu some 34 to 5 lakhs kumba par appearance ta pibra madu ha helam ba yai walam ba yai yam chaung lo wi hai ba di hai ne adu kanan pido no state government de pire khalasi state government de pide state government de pire adu ba case tara kundang tham to pai bidardi attorney general di karor kya sakrani manipur ki paisa di krai sakrani adu or gadi haining base in case tangai phadaba state government ki khali by appoint by advocate general deputy advocate general additional advocate general public prosecutor makhoi sing na pai bangam daba case or gadi cabinet decision ga lawraga madugi resolution ma pass orga attorney general da need to be yadre ga na ne khagadi am togan bom oikre na tar gadi normal case khra de som manipur to leba ukil sing si su yam maram sabamatik sab am lai re ba state government engage to bi ba adu na to pa lakh crore government ki pithok ki bata gadi manipur ki issue ba manipur ki case ba jurisdiction se manipur ki ba ado manipur da madu atopa ne ka da wor gadi government ukil mam to lo pir thamis kai kan ni ai question nama ani shu bata madu sat khriba paisa mam do lar ba manipur ki somewhere section khada awaba jaga khada support pira gadi phagani habituna na loisalak para ai fasaun ki dai janing basi cabinet expansion tobudu yam thuna tobiraga myam gi thauksi khara makhai di tel bu sutena angamba thakta honaraga maroina manipur da peace purakna honaba national highway da free movement ohenba aduga idp sing da leiba sing ji masa masa gi mahim da hanjana ngai honaba da mai pakpa atela sutena honorable Khemchand gi takak asida mai pakpa am oibiro aikhoi su highway du thamjani. Okay, thank you very much. Makha chatujabo ina yuja santa ai Azarbi Khan da lakchage Azarbi Khan habidi akoi hojiksi laiba koi almost sahi ahum surakadorabani habidi government ama form tawre deputy CM lai ani laire adumakpu miyamna pamliba khoigi hanagi peace restore tawbangamdana makoina sida lakpadi yare akoi national highway chatpa yadadana free movement laitri masimakna makoi la hadan koi peace laire habasu yadaba adu bitari de koi pajasantana su panbigiba hairiba si mayam si political dialogue ama porakada bane aidana hojiksi government ama formation tawba matamda makoi yauni en tawra ma makoi hojik yauraga su hojiksi makoi gi maikai dagi thoiba mayam si makoi gi haidi masing matang da kanna tawriba singsi makoina control tawbusu ngamdab simakna kari haini Azarbi Khan akoina yengadoisi masi peace porake haiba targadi political dialogue se tawge hargadi nahana tawba yare ba almost 3 years surakadore ba adui tarik kari karamba haidi government of India na di hari ba ngasi bawda sahi ahum surakadore sida chapchana political dialogue simagi kanu sisu laite khogi somdagi su khogi BJP ki mayam si jo do kimatik shole habji myam khangdana lairabane ba adu itagadi almost makhogi tenure si 2027 gi hauda pobone bigri pobone ma adu itagadi sigi marak sibokta myam na pamli ba peace restore to IDP sing mayum da hanjan bangam ba even khogi new chief minister ha ba da myam hang ma matam da haji pobudi khoi date time chap chana khoi karamba tha da adu da koi haiba ngamdri but we are trying our best haiba wahai madi bhag chu hairi ba adu masi miyamna pambadi peace restore to ba pambani free movement pambani adu tari makhata basi akoina ngai ga dorisi kaino karamba habdi political dialogue si tawbasi tawge haga di yare hoju pudi ngamdabani da Azarbi Khan kari kama yembe manipur da irang thokraba sahi ahum phara amdai sida Delhi da BJP ki organization ki general secretary anina ai batare amne spokesperson ne aman general secretary makoi anina Delhi da Manipur ki sarkar sembire chief minister khan bire deputy CM ani khan bire this and that ado hojik Delhi na hona biba ngai hojik ki irang sida ai batare hak theng na direct hak theng na
yauriba party sing hai batare party sing ado ki lusing ba sing do hai batare maruina elected leader sing di makoi phaminare yare kai ginai da irang thoi ba sida thoi ngai manung da BJP ki manung da gini BJP ki MLA sing nani separate ki demand tauri da so audi sarkar seminare ado gadi magi community ki hai batare community ki responsible person sing che stakeholder hai batare masi akhoi ki punna phamina nangai ki akhoi ki adu su Delhi da ni khangde Guwahati da ni khangde even khudong char kana Imphal da ni khangde Churachandpur da ni khangde Kangpur da More da ni khangde comfortable situation zone yenga India ki security matik chana control tawraga wari sana ba dialogue adum haibati peace ki level si hobi areba adu center yahu hauda bagum to base masine do masi moi kari agenda no adu amana center na tauge hobi ge di ya rabzani da Manipur government na di Manipur ki civil society organization sing maroina valley based civil society sing na di sing da gi welcome tawdana conflict adu da akhoi particular adumba fruit adugi missing yawi habadu yawi yaude akhoi tribe city yaude akhoi gi caste city yaude adu yaude haidna even free squad tawdana tampakta madugi makhoi gi room bau pirabane ba habi valley dagi singarbada peace ki damakta khumang chaukshin ba step sing de dum haurabane ba masi government gi dei su khidang haure civil society dagi su khidang wakhalon do yam haidi apak sau bagi expansion ke no madi haurabane ba ado sima tau dringai achon gi nakalam site gi di madugi initiative tau na nakhoi da good innovation ki type da nakhoi da su nakhoi gi community gi missing lak pada akhoi kaino tawrani madu nakhoi da madugi khudong chaba lakpagi khudong chaba pira naps moi machine de mo thokpa leite ba either elected member do igera nataga na makoi gi CS oigera nataga makoi gi any organization oigera leitri ba sigi barak sida maka wai Khemchand gi sarkar si mara sena tha taramuk si pan gi gren pakhat ba BJP manung dagi aigadra nataga makoi gi nataba makoi gi matung da mogi backing the lay ba to political party gi mi gumbana koilaw law ba yaur krem are so arthalai tab da local ki context ai khoi congress ai ba BJP ba lay tram ne ba hoji party to ngan jarga su peace building la patar ge dei khoi punna param de khoi hoji wai Khemchand na simso wai pasida ai khoi criticize mo ngasi pok tok de ko congress wai ke tem bu ai de ko do tingat tana natrang nakal da pangsau ta sau du congress sai na ga ga tau ri be khoi chai local politics tau jaba sing adu de haye wai Khemchand gi government siga congress ka thina na ngai congress thina na ngai gi sau ngai gi tau ri bra na ta ga madu wai Khemchand na nusi bi na ngai tau jiri bra madu makhang dra madu gi tau ba gi mohta ai khoi any xyz chief minister se khoi BJP oinu uroi bok Khemchand chief minister Manipur chief minister udoi ne mangon dai khoi pibe ya bai khoi cooperation se piraga ne suggestion se piraga chief minister so hairi na any suggestion to biro haida masai khoi punna support to minnaga peace mission si haungai hotna ningdaba masi wakai adagi irang leitraga di sinpham leitaba mi am leibra kaino irang si song pamba irang pamagana irang thogana gogi kai hani moigi profession moini irang si agitation any laga madugi duty thabu ama to badongna leibra mi si yamobra kaino mai khoi Manipur se leire nade mina afaba thabum to padi any party no isno ai khoi support to khijeba aduga ai khoi punna haiminna seba BJP ma khoi khangna haiba ngamdrasu natagana BJP gi matungda leiba party sing tuna haiba ngamjadrasu ai khoi congress na sudum hairageba home minister da prime minister level da no hauji sarkar ma semeduna na khoi gi pro seme adu bitar gadi si sarkar sigi manung sida athu matam da ne chak thok changsin gi yana na ngai gi khoi gi ke pulo parung no ba mayam si tok thuaga ai khoi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯗꯤ ꯄꯤꯁꯁꯤ ꯔꯦꯁꯇꯣꯔ ꯇꯧꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯝꯃꯔꯛ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯂꯤꯗꯔꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯦꯜꯐ ꯏꯁꯇꯥꯏꯜ ꯂꯤꯗꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥꯅ responsible oidaba prajana thajadaba masande adum leader oijaba adum badu nattaba prajana yam thajaba praja gi damakta thaboi sengna thok toba leader khrase leader singche any community de oibe ai plus third party hai batare aikoi gi neutral community ne leiba community sing gi leader su yahun gadam ne maduga phaminnar ga sum peace mission che khakha chathag gadam ne haibani da adudi natana sum awai khum facebook ta kan ma saba adai whatsapp ta sum yopak thangjo thangat kani ga haina sum bangang ga nade tong thura kadam tu khagi sum lan khakta lan gi napal lama lan dorga yam akan mani thongna ni ne sum hai le ga di hojik lan hai besi asingba mi gi wakhalon natte mi gi thamoi bu joy tawraga mi gi yengna ba du gi thamoi du joy tawraga aikhoi hojik te punna hingmina si manipur kai heloi siai ba lai gedam ne manipur gi asa si matamang le ba asana manipur ning tamamba country amani leibak haim bani manipur state ka haim jate manipur se ning tam leiba meaning thau pan ba chai lising kya gi puari leiba haim ba housing na manipur gi integrity kai hen biroi haire bjp le di kai hen biroi kan pixel leiba idea asidi ki concept ki koi kidan thap tok se ba aju sum pixel le di bjp ki vote khong go doi bro ko bjp le tadi manipur kai de no BJP later so party any leiba party sing manipur di kai suya hai ba lai ke dong ne ba aduga BJP ki MLA sing naga BJP lai reng bai di center da manipur kai han biroi ga hai re du di adudi am apik ani politics ni aduga BJP ki natraga any India ki BJP da thengne ba problem siga manipur ki BJP ki context ai ko khena ba khal lai ye manipur ki context di BJP se hoi makoi agi center ki manium du budi illaga su manipur da laiba BJP MLA sing che sigi manung da di yamna secular oiba wakhalun pukchen chawba jati gi apun bagi saktam unity da wafam wakhan khan ba MLA laita ba nate ba ekoi BJP harga MLA kodeng ma pu ekoi lana khan ba yar oiba congress harga loina mak phani BJP har loin pharoi no ideology tongan jarga su mi oine yang pakanda afaba laiba masen se chungsan na ki dore afaba thok tau ki dore na karim su oi da bada masan masa karim su oi da bida pangang tanga ga panglaw lor ga afaba sa ba mi masana sep design da afaba sa ba mi yam laiba masi government na ka control to mum sange Facebook da TV da press conference social media da panglaw lor pangang ga ali khabar da ga se masi ngarang su nan su impact bi dai de ekoi local ki khabar ki professional ethics si editor natragana reporter singi ethics si makoi baine yam hantana haite khangde habiti natte hoi lan manung da ining bangang bo pangang ngang khiba myam am yong gani madoi koi khangi this and that madugi togotubu normal sikra la agadi communion de ira anu khabar na sum communion irga kamai to khabar habchidi neutral oigana lila da mi khra burup ama karem nani cinema da karem kangrup ama karem nani khabar da kangrup ama sum adu to bani terrorist ne mohai ni adu ne mohai kan kamai na nuksi chana side hauje ko nuksi chana ba se fast ekoi normal life si han lei ramatung da sai gi you same gi general secretary na haibu du maina sai gi ekoi gi NRC chat ngai su honor kadam ni ekoi gi ato pa unified oiba ekoi gi law ma gi makha da phachanna mitop khandok si ga khandok ka do mitop si karamba country gi karamba mitop noi du bau sugang da bida Facebook da makhe lang ga koi lang bu yauri yam nokning ne ba ikai ni ngai ne ba authority da ekoi mateng pang se ba ekoi ma sen gi makta koi law na da moi government paladi makoi gi sarkar paladi makoi di mitop sawgali sawgate gaina BJP gi sponsor to ba panel single aga TV de ngang yawe ba masa na aduni hai ba BJP he panda ba aga wangang badan anti congress oina ngang aga to yawe masi punmak si thadu minasi khoi yam section na leiriba hojik laiba paliba ngarang anta paliba tha phadriba chief minister sigi lusing makhada ekoi magi minister expand phajana tahon se thau khra tawraga ekoi gi amuktang ekoi gi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤ ꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯁꯤꯠ ꯅꯤꯐꯨꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 2/3ꯁꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯤꯐꯨꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯕꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯥꯁꯀꯤꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯂꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯄꯣꯛꯄꯅꯦꯕ ꯃꯩ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ 90% ꯃꯩ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯗꯦ 90% ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯗꯅꯉꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ invite to biro ato pas community ki singdu aduga famina ga kai tausi relationship se build up tau se mamang da hauram bakra ga lan kalingai maram du dadi pau phone have ki na dana sai yam problem khudung thiba thokre na madu hawjik te mi khuding ma ayamana bhap taminare na kanglup phurup ki community khabar de iba matamda community ama thina sai be thausi ma tokpi ra se मसी चुम अखोइना डोमिनेट तौई खबर से कोइना फोंगी रेडियो से कोइ पाइरी एफएम सु चलाइरी फेसबुक ट्विटर सु स्वाइद नेटवर्क फंगे चलाइरे न सुम एंटी ओइबा कम्युनियन कम्युनिटी अमानी द सुम गान को तागदि कमाइना याना गदोइन नुसी जान सागा मसी अखोइ खिरं भाप तामिनसी अफब कम्युनिटी सिदा मेजॉरिटी की ख्वाइद की फब सिविलाइज ओइबा अखोइ चौखले सिविलाइज ओइरे सही लिसिंग अनि की सिविलाइजेशन लइबने हाइब कम्युनिटी सिदा सही फौवांग घरना amang bakrana saigi fattaba jati yama malhan badudi tawhal roi seba madu koi phomang chingdu yaubi ranu phomang khandu asi tongana lehelasi aduga koi gi united committee manipur gumba ai mang ki tungi wana te ekdam haijari sini amuko gumba community singa nuksi chanan chatminaba organization sing khra leitna makhoi singsiga atop singsiga punminlaragane government na initiative se makhoi khangna tawba yadabdu CSO sing da su khra responsibility pithuaga peace mission gi se aikoi mamang da united committee manipur gi si aikoi gi mamang da kiba johnson na president oiba matam do gani president ko johnson ni usem gi president oiba matam da 2017 gi hogalakpada aikoi gi singi jaga united naga council oi mane indefinite economic blockade tawwe numit chama ku kuni hen lakpa matam da khoi ge matam dras aisu civil society organization ge amuko ki advisor na amuko ki president respected SM Jalan Sahib chu yaure aduga Johnson goy adagi ato pa Sunin Karam vice president oi makhoi matam da adagi Kabui Mothers Association ki khoi ge Ranjita Golmai khoi tongan ba community sing gi yaurga Delhi da Rajnath Singh matam do home minister oi bani matam du unap sat leba matam da khoi ge nauna karpa khoi ge Thongju Kendra ki MLA Bisheshwar se Bishorji Chima Masalai, young one now got an I could guide to Bagi, I could give home minister get a chunk candida, Mr. Ma MLA, don't know me come them, no Mr. Madikana, no, I should MLA in Mama Sakai. I could pattern what is Hanadana. All community delegate to Salaga, my tape community, the SM Jalan, Lucingaga, Tokajana, Nagagi, Cookie, Adu, as he may take Jati Hide Manipuri, Highness at level, Maduka Salaga. Kauriba banna ikaramna nagana kaurim ko chonda delegate so peace mission su naga yong chatleba atuga phasana wari shana matungda chonda economic blockade ka to handureba even senapati da chalaga UNC gi leader unaba sarpa ganda ai sa yawi matandra amko president SM Jalan Sahib Jauri adagi ato organization gi meeting gi yaurga senapti ching manung da chalaga ai koi united naga council gi meeting ga uner ga mogi naga mothers organization gi leadership uner ga ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯛꯇ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯕꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯗ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ
credit khangbidaba aikogi dictatorship ki sasan lamada lai ki batanjada civil society kanano dakar lete community leader kanano khangde political activist kanano khangde wa mangang ordi yumda commando thajangani pick up tongani masak khangdaba phone kon tongani haiba society amda chumcha khagadi aikoi shanti kamai oidine mi amna tawgeng amdi yam ngammeba but siba kidradi ikai khangdragadi siba da ikai khangda wani sin tawbang amda balite adu ba society amada hawjikti la thore yamna maram saba hawjikti civilized oiba manipur gi mahoksa gi civilization do adu gi do amak hanjan halaga aikoi community suna satminaraga hawjik athuba da shanti ngai hona bada Chief Minister Khemchand ki listing makhada aikoi don manatraga so anytime da aikoi Congress ke MLA sing unna saiba Congress leader sing unna saiba anytime aikoi adum honorable MLA sing su yagane khali suggestion taw minor kana civil society leader community wise su punjal lar kana peace mission ki achoba mission na tangdi hana mamang da sem ki baduna swai ki bopra da ki pick and choose semak padu nattaba genuine me mi sing leader phajana yenga kana semaga peace mission se achoba da hawani ngai wafam se thamjage Okay, thank you very much, Thagachari. User